Sobat VALCO, ketemu lagi dengan saya Kevin dari VALCOMART.com. Nah, kali ini kita kembali lagi nih pada video VALCOMART.com. Nah, kali ini saya akan membahas ya beberapa spare part lagi dari salah satu produk kita, yaitu mesin bajak VALCO VTL900U Ultima. Nah, buat kalian yang ingin membeli produk VALCO, terutama mesin bajak, kita akan menjelaskan apa saja spare part yang kita juga jual untuk Anda sebagai pelayanan terhadap after sales setelah kalian membeli produk kita. Seringkali banyak orang yang meragukan melakukan pembelian produk karena masalah after salesnya, ketersediaan spare partnya, ataupun bagaimana nanti jika ada kendala, konsultasinya seperti apa. Nah, untuk kalian yang merasakan hal keraguan seperti itu, jangan khawatir. Kenapa? Karena kita sudah memberikan hampir semua macam spare part yang ada pada mesin bajak yang kita jual. Nah, di depan kalian ini sudah ada beberapa spare partnya. Seperti kita lihat, sini ada gear, nah di sini ada riger, adjustment riger, dan yang lainnya. Nah, pada video ini saya akan mengulas lebih lengkapnya apa saja spare part yang ada atau kita jual pada VALCOMART.com. Nah, kalau kalian penasaran ingin melihat spare partnya, siapa tahu kalian tidak tahu namanya tapi bentuknya sesuai dengan yang rusak pada mesin bajak kalian, terutama mesin bajak VALCO, kalian bisa menonton video sampai habis, ataupun kalian bisa komen di deskripsi nama spare part ataupun keluhan yang kalian miliki. Kita akan dengan senang hati menjawab dan membantu Anda. Oke guys, langsung aja kita tanpa berlama-lama, kita langsung aja ke video dari bermacam-macam spare partnya.
Nah, Sobat VALCO, itulah tadi berbagai macam spare part dari mesin bajak VALCO VTL900U Ultima. Untuk kalian yang ingin bertanya lebih lanjut tentang spare part itu, bagian apa yang rusak pada mesin bajak kalian, terutama mesin bajak VALCO, kalian bisa komen atau WhatsApp di nomor kami di bawah. Kami akan dengan senang hati membantu Anda dan memberikan penjelasan yang lebih detail. Nah, untuk kalian yang ingin membeli spare part ini, kalian bisa WhatsApp di nomor di bawah ataupun kalian bisa kunjungi marketplace kami. Berbagai macam marketplace terpercaya di Indonesia, sudah Shopee, Bukalapak, ke Lazada dan lain-lainnya. Kita sudah tersedia banyak, dan jika kalian ingin melihat linknya atau mengunjungi linknya, kalian bisa lihat di kolom deskripsi. Oke guys, kalau kalian suka jangan lupa kalian like, share, dan subscribe agar kita terus membuat video-video lainnya yang bermanfaat untuk Anda. Sampai jumpa di video selanjutnya.